Hello guys, kardom dei. Si pini puthot neli masap o nanglitum aphan isi asap o vlog kevanji aphan si neli non ako neli labangso video selamlo. Si non labangso a vlog along neli kepudunji abang ke non la Litson Rongphar lapen nang Sar Angtong Engti atum lapen kaprek prek ta sitame social media along theklonglo je kedamtang la PGR VGR alongle laso aputhak alam eviction ji pu eviction sedet la Autonomous Council atum Karbi arat atum aphan chongthuidet. Pen non ke lasonsi kopi pilo ne hadak ketar damthap ketar damphru lapu ya jo. Lapen non abang ke eviction selo mane high command pen lake order ave puko. Lasi kedamtang arni ta neli labangso YouTube along sitame neli pulo je lake klemkle lake. Mane klemkle pu adim abang ke Karbi akhei aphan le kachiki kalidet. Karbi akhei aphan le kachiki kali lapen Karbi avote le latum ke kachokha kali. Lasi bang akhei aphansi jasemet ke alangtum kachiki. Pima alangtum ke la council anghoi pen alangtum ke kaike tame che-o-edet nangpo. Lasi hala PGR VGR along kedo Bihari atum sitame je nangtum aphan ke netum kaike tame netum la-an avote do. Nangtum aphan ke la ningkan ko-an sitame nangtum chari longbompo lapen nangtum jakong chelongbompo, lasi netum ke nangtum aphansi jok-etpo. Laso aputhak alamsi alangtum ke je hadak Bihar adet tame Bangladesh tame abang ke document do lapen dak Karbi Anglong le do sitame abang ke Karbi Anglong tame document do. Athe ration card pen punon, trading license punon, kaprek kaprek document tame abang pi-etlo. Lahelo abang hala Motna Johan pu tame lang abang nangji kroilo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan, council chari atum aphan sitame alanglitum ke phere redalo. Mane lalo ke eviction thekthe lapen eviction longle lake high command asor, high command atum pen lake chedon unde. Pima Karbi Autonomous Council along abang ke thang ajakong ta avelo non abang ke. Lasi bang la Sixth Schedule along, area along lapen Sixth Schedule keparlo labangso dak Karbi Anglong abang ke Sixth Schedule kepavedetji mate labangso ajakong puthot akaprek alo kaselamji aphansi abang ke kam klemlo. Lasi mo Karbi Anglong tame non la Sixth Schedule sitame Sar J I Kathar thanlo. Labangso aputhak abang ke laso Sixth Schedule abang ke puthot dotang sitame ako kepareng thuji lapen Sixth Schedule along kedo-an ajakong kechelongji aphansi kam klemlo sitame ongdung atum ke labangso aputhak abang ke chedon namdedet. Mane Sixth Schedule ke chedorde tangho Karbi Anglong ke. Laso apotsi MoS, MoU ta kechetoklo tangho lapen kaprek keklem nangpo tangho. Lasonsi pulo. Laso aputhaksi non abang ke la Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke laso Sixth Schedule chodorde mate lake chedorde pu akamatha pen ajoksi pini dak Karbi Anglong Autonomous Council sitame thang ajakong ta avedetlo. Non la PGR VGR along along sitame bang tengtheplo. Sitame aron et abang ke ladak ke kachingvai athai ta avelo. Notice ta pabon atam ta thai avelo. Athe lake aphrang pen ta labangso PGR VGR along abang ke lake monit kedo ading mali lake do jongsi dodet pulote ba akaprek akhei atum jongsi vangdet pulote labangso alongle abang ke lake eviction vekpo. Mane pado longlelo. Jo lason alo do mane aron do. Seta pini ke Karbi Anglong atum arat atum aphan ke lasonsi Autonomous Council atum ke pachobai bomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke lapuson pachobai bomlo. Lasi pini neli dak 26 Duarbagori APHLC Jiten Phangcho ahin pen labangso aputhak pudun alam the abang ke. Laso aputhak abang ke Karbi arat atum jongsi le hang sitame, chardak sitame la non Autonomous Council atum, Team Karbi Anglong atum jongsi klemkle pulote lake ilitum ke hang pangtarjonglo lapen chesong pangtarjonglo. Chesong pangtarjong lapen hang pangtarjong ta pi apotsi chesong nangkok ma, athe ilitum ining samsedet. Lasi non labangso regional party jongsi vangve tik lapen imethang a party chepahai tik abang ke lahai longle, lahai adim abang ke lake bang aphan ke lake terek un-elo. Lasi ilitum chinghon ai Sar J I Kathar ke pudaklo je ladak Sixth Schedule keparlo an abang ke akaprek angtan pen kevang atum ke lake longle nangnam non longlelo. Lapen ladak longle nangchepahemphu dun longlelo. Lapen ladak ke trading license ta ingthan-etji ajakong dolo. Lapen council along methang pensi voter list cheselam longpo pu labangso ajakong setame ladak ningje ponverlo. Lasi ladak ilitum regional party chepahai tik ke ilitum Karbi Anglong ke lapu-ansi plangpo. Lasi ladak achetai along pen neli kipudam kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum. Lasi non abangke akaprek kaprek la PGR VGR alongle aphan ke patingni bubji aphan si akaprek kaprek ahomoi sa nangbilo, akaprek kaprek alam nangbilo, akaprek kaprek alam nangvanlo. Hako pine Sixth Schedule awareness tangho pu he lasonsi klem tabrelo. Si Sixth Schedule abangke jongsi labangso aphuthak ahok alam jongsi chini pameka asonte kedamtang arni Sar J I Kathar thanthe ako pensi latum ta than nangji apotlo, non Elwin Teron. Elwin Teron setame alangli nonsi Karbi Anglong along alangli ke chepaklangdun aret Sixth Schedule alamthe aphuthak thandun aret. Si alang jongsi neli pudamji abangke alang jongsi la-an kachini pulote Sar J I Kathar alangli IAS officer keklembom ahut setame alangli dak Karbi Anglong havar aphan alangli thanbom asonte pini alangliphan hili jamjedetji apotlo. Nonke langdam pulote nyom-et abangke Sixth Schedule along ilitum la Karbi Anglong Sixth Schedule aphuthak alam le kethan rat kali, lake bang akaprek kaprek alam pensi lake alangli ke peloson ho. Kipudamji, mane bang alam kerong, di, bang alam kerong pen mate bang a-Sixth Schedule alam kerong pensi alangli ke ladak Karbi Anglong kethanlo si. Karbi Anglong a-Sixth Schedule abangke chedorde lapen ilitum chedor un-e pusi alangli ke thanronglo mate. Lasi lapu le pudamlo pulote ilitum Karbi Anglong arat atum aphan ke kachinitang atum ke lake choklo he. Setame kachinine lang a-Sixth Schedule aron kachinitang atum ke choklo, setame Sixth Schedule aron kachinine lang atum abangke latum ke o labangsi ahok pu matha rongpo. Lapen ajoksi methang akhei, methang Sixth Schedule along ajakong abangke alanglitum pachinidetpo. Jo. Lasi alangtum ladak arong arong tame Sixth Schedule awareness damji pu alam abangke alanglitum pulo. Lasi non apor Karbi Anglong along Sixth Schedule awareness kedodamji, Sixth Schedule, ahok a-Sixth Schedule kethan nangji pu. Ahok a-Sixth Schedule kopisi dolang? Ahok a-Sixth Schedule ke non kipubom henlo. Implement nangpo. Labangso Sixth Schedule, labangso Sixth Schedule lake Karbi arat aphan aphrang pensi panong tanglo. Lasi ilitum abangke la Meke Pahar pu ta pulo. Lasi itum ke Meke Pahar land lo. Lasi ajoksi itum aphan ke hadak Hongbidhan along ketok ke aling le punon setame itum aphan ke Mekil pusi ketok. Lasi labangso Mekil pu ketok aputhak abangke apharman ke nangbipi-etlo. Lasi labangso ilitum Karbi Anglong abangke Sixth Schedule area along abangke lake akaprek Sixth Schedule kethan dam ta thai avelo. La non Sar J I Kathar kethan bom henlo. Lapen non la APHLC atum kachesong bom henlo. Lahelo ahok a-Sixth Schedule lo. Lasi labangso Sixth Schedule pen ajok pini chepangbo-et apotsi Sixth Schedule ahokpet jakong chelongthu pame ra ilitum methang Karbi Anglong alongle kacherai long pameji lapen bang keche kebe atum aphan kepitap tedetji, kejortap tedetji aphan lapen kejortang kepitang anta kache-enthu thekji aphansi labangso achesong pedolo lapen labangso awareness kaiketa thanlo mati. Karbi Anglong Autonomous Council atum kopisi kethan dam thai dolang? Pen pini Karbi Anglong arat atum kroiji ma? Alangtum a-Sixth Schedule kaprek kethan dam kroiji ma la? Neli pudam abangke Karbi Anglong arat kedo atum anta lulelo. Kroikrelo la neli kachini dam ateng pute la nelitum a-Sar J I Kathar kethan tang alam aputhaksi lake Karbi arat atum ke aning lutanglo lapen aphu lutanglo. Si kaprek abangke lake pachobai mate ahok helam mate kipri nangkapridun pusi matha rongpo. Lasi pini la Karbi Anglong Autonomous Council atum pini Karbi Anglong arat atum aphan kethan tap tame mate avi avi alam kethan abangke lake chokche pusi neli pudamji lapen labangso aputhak ke neli ke condemn dunlo.